ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံကို ရောက်နေတဲ့ နေရပ်စွန့်ခွာသွားသူတွေကိုလည်း နှစ်နိုင်ငံသဘောတူညီချက်များနဲ့အညီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရပ်တည်ချက်အတိုင်း ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်တွင်းနေရပ်စွန့်ခွာသူများ၊ IDP ကမ့်များကိုလည်း အဖြစ်နိုင်ဆုံး နေရပ်ပြန်နိုင်စေရေးအတွက် ဆွေးနွေးဆောင်ရွက်သွားပါမယ်။ နိဂုံးချုပ်အနေနဲ့ ပြောကြားလိုတာကတော့ တပ်မတော်အနေနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ စနစ်တာ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ်လမ်းကြောင်းပေါ်မှာ အမျိုးသားရေးနိုင်ငံရေးကို ဦးထိပ်ထားပြီး ပြည်သူနဲ့လက်တွဲ အကောင်းဆုံးဆောင်ရွက်ခဲ့ပါတယ်။ ယခုလည်း စစ်မှန်စည်းကမ်းပြည့်ဝတဲ့ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ် ထွန်းကားလာရေး ဆောင်ရွက်လျက်ရှိနေပါတယ်။ နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီအနေနဲ့ စုပေါင်းဖွဲ့စည်းမှု၊ ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းအဖြေရှာမှု နည်းလမ်းတွေကိုသာ အသုံးပြုပြီး မြန်မာနိုင်ငံ နိုင်ငံ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكفر ملة واحدة. Aijja 18 March 2021, bicibbare añí Ataullah Abu Ammar Jununi kessú bicí zoruri hotá loiyóre duniyar muúntu házir óiyi. Sobse foóila añí Bormar zedún niki dhoilla bodhoilla zedún koum asó, tuáñra loiyóre añí mukáteb. Aijja Bormar hálot zendilla óiye, yián fura duniyaye dekér. Bormaye ze zulum ókkol gorí gorí aiccé, íinor bodola cúru óiye. Yián Bormar koumottí zani rakón sa. Bormaye ze zulum ókkol aijja 100 bosór age lóti gorí gorí aiyér, íbare jari raikkíl, yíanor bodola ítara faa cúru óiye. Aijja Bormaye sirif Ruáingga koumore zulum goijjé dé noó, Bormar zedún niki ethni koum ókkol accíl, hár uggúa koumore thaim thaim loiyóre zulum ókkol goijjé. Yián Bormar pablik ókkol, tuáñra zendilla niki aijja tuáñrar hókolla awaz tuilló, tuáñrattí yar bicí age awaz tulón accíl. Zendilla niki Borma zalim militari gobormente nizor zulumoré jari raikkíl, onoráre dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé. Aijja yián fura duniyaye dekér, ziyán niki íte hotá lukai giyíl, añí zulum nogorí, añí añár koumoré hók di buli hoiyóre fura duniyaré yián hoóat tákkil. Fura duniyar muúntu zahér óiye ki zulum ókkol íte goijjíl, aijja aam goríyoré rasta rastar mazé zendilla niki Bormar pablikore zendilla gorí zulum gorér, kotol ókkol gorér. Toi ótolla buli añí Bormar hár uggúa pablikore hoóidde, tuáñra militari goborment íbare furai félaibálla tuáñrattí ham zendilla gorí laimmó, tuáñrattí ahéri thaim fán tuáñrattí nizor hókolla larái gorát táa foribó, Bormar zalim militari gobormentor e marcel la íba tulibálla. Toi yar baade añí Bormar mazé ze háñttan state ókkolore Bormar zalim gobormente dhoilla bodhoilla báil ókkol diyóre ek goijjíl, añáráre hoóil de añárar hók ókkol dibó, ek óiyore, uggúa mozbut óiyore, ekkán dec boniyum, dec bononor fore hár zonoré nizor nizor hók ókkol dibó buli wada goríyoré aró háñttan state ore ek goijjíl. Lekin yián zedún niki guruf ókkol asó, bagi guruf ókkol nizor hókolla awaz tuilló, tuáñra yián zano, Borma zalim gobormente na tar decor háñttan state ore hók diyé, bolke añára ziín niki háñttan state ore íte ek goijjíl hók dibó buli hoiyóre, honíkkare hók node, bolke zulumor uore zulum gorát accíl. Ótolla bagi guruf zedún niki Borma decor mazé asó, hár uggúa bagi gurufore hoóidde, ehón wokto aiccé, wokto íbar mazé hár ekzonottí nizor nizor awaz tuli, nizor nizor larái gorí, nizor hókore, nizor zominore leféla foribó. Ótolla buliyóre tuáñra lami aiyó, Borma zalim militari gobormentor hélaf larái cúru gorí do, ar nizor nizor zagare hári loibálla, hók loibálla, tuáñra awazoré tuló, lorai cúru goró. Yá baade añí Arkanor mazé duwá koum ziín niki hámica hámica lóti táito tákkil asé, uggúa Rohingya koum ar uggúa Mog koum. Añí Mog koumoré mukátib gorír. Mog koum ókkolótti yián zani luwa foribó. 1784 tók zibá niki húkumot kaim accíl Mog koumor edde Rohingya koumor, híbaré fúrai félaiyé. Íba fúrail de keéngorí buli hoilé, íba yó dode Borma zalem militarir lidhore, Mogor lidhororé bail diyoré, misá hotá hoiyóre, dhoilla bodhoilla dukar mazé aníyoré hámla goijjé. Hámla gorónor fore Rohingyatti ar Mog koumottí híjorot gorá foijjé. Yián onorattí zani raká foribó. Mog koumottí nofoóron sa, zibá niki 1784 mazé duka diyé Borma zalem gobormente. Ehón dehá zadde kessú Mog koumor lidhor ókkol Borma zalem militari gobormentor dukar mazé aiyédde dehá zar. E hotá onora zani loiyó, Mog koum ókkol zani loiyó, tuáñra tuáñra ziín lidhor ókkol asé ínoré zanai do. Ar motto dode Borma zalem militari gobormente duka dibo de, honodin zindala niki yar age hók no de, muúmikká yó hók dibo buli no táijjo, hono hálotor mazé hók no dibo, bolke íba capulusi, duka, íba dagabazi gorédde, duka diyoré ó do de, ar motto tuáñraré musibotot félaibo de. Hotálla buliyóre, tuáñra Borma zalem militari gobormentor dukar mazé aiyóre, hono Rohingyare zulum goríballa, Rohingyar hélaf tíyaiballa no saiyó. Kiyólla buli hoilé, tuáñrar Mog koum edde Rohingya koum bicí furana zomana lóti ek óiyore accíl. Toi Arkanor mazé amon soódde óile tuáñrattí yián zani raká foribó, Mog koumottí Arkanor zominor mazé Rohingya koum uggúa asé, íbar hók asé zomin yíanor mazé, Arkanor zominor mazé. Tuáñra zodi Rohingya koum loiyóre miliyóre Borma zalem militari gobormentor hélaf zodi lorai goródde óile, yíanor mazé bálai asé, yíanor mazé Arkanor zominor mazé dini koume hók faiyum. Lekin zodi tuáñra yián buzí loódde óile, tuáñra Borma zalem militari goborment loiyóre ek óiyore Rohingyare fúrai félaiba, Rohingyare mojbur gorí híjorot gorá félaiba, baade tuáñra háliga ekela zodi Arkanor hókdar boniyóre Arkanor zominor malik bonto soódde óile honodin no faribá. Rohingya koum nizor jan dibálla, nizor lou félaibálla, nizor gaaré tukura tukura goríbálla toiyar ói giyói. Toi Rohingya koum nizor ekkán gaar tukura tukura hissá hissá alok gorí félaibo, nizor hókottí fisé no áthibó. Yián Mog koum ó zani loiyó, Borma zalem militari goborment tuáñrare yar age yó zanai dilam, arekbar zanai dir. Tuáñra zedún zulum goríba gorógoi, Rohingya koumoré hondin fisá nizai no faribá. Rohingya koume nizor hók loibálla, nizor hókolla awaz tuillé de íba, uggúa uggúa Rohingya koumor fua fua bekkún fúrai zaiboi de, lekin nizor hók luwattí fisá no zaibó. Hár hálotor mazé Arkanor zominor hók ziyán asé, yián hámaha Rohingya koumor uggúa uggúa fua fua ye loi zaibó.